Bismillah, wassalatu wassalamu ɛlak ya Rasulullah. Ass-agi ad nexdem tagaṭut umi neqqar les escargots. Ḍefremt-iyi-d ad twalim les ingrédients. Atnayen les ingrédients. Attan ad xedmeɣ rebɛa tfelwin n wučči n lɛsila, 500 grammes de margarine, rfed lmelḥ, snat tfelwin n wučči n lkakao, lkas n latay n zzit qaseɣ-t-id ar da, snat tfelwin n wučči n sskeṛ, tapucat n les gâteaux, lfarina, ad kent-yawi 1 n kilu. Attan terfed lmelḥ, bismillah. Ata rebɛa tfelwin n wučči n lɛsila, ktaleɣ-tent-id. Waḥed, zuǧ, tlata, rebɛa. Qaseɣ-tent-id. Ad naru akka sskeṛ-nni, yaxi sfehmeɣ-kent-d, nniɣ-akent-d snat tfelwin n wučči, lkas-nni n latay n zzit, la margarine akka ad tt-neg irkel 500 grammes, lkakao-yagi kan ur netteg ara, ad nexleḍ s ubatteur. La margarine ilaq ad tili tefsi. Atah tura, ixleḍ bien s ubatteur. Tura ad s-d-naru lfarina, ur d-nrennu ara aṭas. Ad d-rnuɣ akka. Ad smireɣ tapucaṭ-agi n yiɣes. Je suis obligée ad smireɣ tapucaṭ-agi n yiɣes. Atah. Umbeɛd ad t-xelḍeɣ bac ad sépariɣ. Nnefṣ ad s-rnuɣ lkakao, nnefṣ ad t-id-ǧǧeɣ d amellal. Bismillah. Atah tura s-nerr lkakao-nni, ad rreɣ annect-agi ad waliɣ. Ilaq ad tili meɣru. Ad s-rnuɣ lfarina. Annect-agi deg ufus-nkent i yella. Ilaq ad yili meɣru. Ad s-t-id-rnuɣ irkel. Snat tfelwin n wučči bombé n lkakao. Ad s-rnuɣ lfarina. Ad twalimt. Ad kent-yawi 1 kilu n lfarina. Ad kent-yawi. Ma yella mačči kter. Atah tura acḥal i ɣ-d-iffɣen. Ad ten-nefreq. Wagi nerra-yas lfarina, wagi nerra-yas lfarina. Ad nexdem les boules akka, atan acu ɣ-d-iffɣen. Ayen i kent-ihwan ad kent-id-iffeɣ, yezmer kter, yezmer aqel. Ad ṭṭfeɣ tura yiwet, ad s-xedmeɣ akka, bismillah. Ad tt-jebdeɣ. Ad sserseɣ yiwet n ccikula sufella, bismillah. Ad tt-id-skureɣ ccɣel uḥerbuc. Ad tt-id-negzem s des rondelles. Ad twalimt. Ttkakrumt armi ificet akka, ulac deg-s. Tura ad t-id-nqeɛɛed irkel. Tzemḍemt-tt akka, bac ad d-iffeɣ ubeḥri-nni yellan zdaxel. Ad ten-nexdem akk d iḥerbucen, ad ten-id-twalimt. Atah tura acu ɣ-d-iffɣen. Atah tura waki yugar-d. Ayɣer? Lukan snat tebwaḍin la margarine, 250 grammes chacune, ad d-iffeɣ kif kif. Imi akka, ce ne sont pas des sciences exactes. Aṭas ḥuq i d-rriɣ ɣer lǧiha-agi aberkan. Waki ma yugar-d, xedmemt-as akka, atah. Txedmemt une boule, ad txedmemt ad teww di les caissettes. Mi tewwa di les caissettes, ad s-tweqmemt la confiture, ad tt-terremt di kawkaw yeddzen, bṣeḥ ilaq ad yili ḥercaw cwiya, ad d-iffeɣ acek-it, ad s-terremt akawkaw, ad d-iffeɣ très joli, neɣ ad s-tgemt lcukula, ma bɣamt ad tessefsimt lcukula, ad teskuremt-tt zdaxel lcukula yeḥman, ad terremt-tt ar kawkaw, c'est une idée à moi, hata. Walimt-d tura, bismillah, ad t-negzem akka. Les gâteaux-agi d aleqqaq mliḥ, ur yesɛi ara timellalin, ad t-negzem ikk akka, ad d-walimt. Ad kent-id-waliɣ kan yiwen uḥerbuc. Kra kan tgaṭut-nni ad d-waliɣ amek ara. Ad neṭṭef akka tura tagi, amek ara s-nexdem, ad tt-neddez akka ta. Nniɣ-ak ad d-ddmeɣ yiwet si lmilya. Voilà. Ata. Ur tt-ddmemt ara s ufus, jamais kent-id-iddem. S taɣat. Hata, qeɛdemt-tt akk akka s ufus-nkent, gemt-tt di le plat. Ad tkecmeḍ ɣer lfur, ad t-id-tessufɣeḍ, xaṭer ulac deg-sent timellalin, ɣur-k ad kent-id-ɛerḍeɣ. Atah tura ad kent-id-wariɣ amek ad s-txedmemt. Ad teṭṭfemt akka, ad tt-teddzemt akka, atah. Tagi d tagaṭut-iw, min ixtiraɛi. Ma twalamt lemtel n wawal, truḥ txeṣṣer neɣ ur teffiɣ ara bien, afenǧal-agi yerwin, atah ad ixdem ccɣel-is. Atah. Waki la moutarde. Twalaḍ amek ad d-iffeɣ? Ad d-iffeɣ. Ah, axir-k ya Rebbi. Atah. Ad kent-id-aruɣ tayeḍ-nni bac ad twalimt. Atah, ad tt-teddzemt akka. Ad tt-teddzemt akka. Ma twalamt tesɛa ayen tagi, tuccar-agi akk si leryuf, xedmemt-as akka. Hat. Mbeɛd deg ufus-nkent, kemmlemt-as akka ciṭṭaḥ, légèrement, atah. Ma ad tkecmemt ad teww, ilaq ad tt-tqarɛemt, ur tesɛi ara timellalin. Ad tekcem, ad d-teffeɣ. Yerna ɣur-k ad tt-tacimt imir-nni, xaṭer lukan ad tt-tacimt imir-nni, ad tfett irkul, d taleqqaqt aṭas. Hata, mi tewwa, ad tt-nesdukkel s la confiture, ad twalimt. Snat n sniwat wwant-d, kkseɣ-tent-id, tagi d tis tlata, ata ur teččur ara, ad tt-rreɣ ad teww, mi tewwa, ad tt-nesdukkel s la confiture, ad twalimt la fin. Ata tura newweḍ-d à la fin la vidéo, ad kent-id-wariɣ amek i t-xedmeɣ. Wagi xedmeɣ-as la noix de coco tacebḥant, wagi xedmeɣ-as la noix de coco ḥemṣeɣ-tt-id, wagi xedmeɣ-as kawkaw. Ata acu d-yeffɣen di 500 grammes, ayɣer d-nniɣ 500 grammes? Nekk ad fkeɣ ciṭ i temɣart-iw ad tt-id-yefk Ṛebbi s lxir, ciṭiḥ ad t-nečč. Hata, dimi d-xedmeɣ 500 grammes, ma tebɣamt ad txedmemt 250 grammes, xedmemt-d 250 grammes, mačči d lmuckil. Wac nehwa la pâte, ilaq ad tili leqqaqet. Tagi d tagaṭut-iw. Ma tebɣamt ad d-syimt a yessetma, syimt-d d tagaṭut, ad tt-teǧǧemt 3 yam, 4 yam, 15 yum, melmi tɣummeḍ fell-as, ad tfetti akka deg ufus, ata. Ǧǧiɣ-awent lehna d talwit, ar ticki ma yebɣa uḥnin.